Kwali ndio mwanchio murigeri aso murobiri bwe Kigosori buna butambe koletu na Ndemo Steven kurwaiga segetaseni kia Ndizi TV obwansu bwo magusi wetero murobiri totarire kitimu kinyinge sana imerongo rwagusi Kigosori au ebene enkoyo ebe rugby twakitarira aso boime ese ekerengo yoko nyara gukimanya so boime nemegano ya kitimu cyaito aige sorongo rwagusi kolende rero ntubwatiri bagali abene yuko kwa no waziri bwe Kigosori goseba ko rukubuna CEC County Executive Committee member uteneta mangana ya Kigosori imeye county ya Nyamira mekende buna Dr. Grace Nyamongo tero sanganere so boime igore savali na Kigosori ya Nyamira county nkaichire nebirengo biri biganeiri rinde ko kisuki motu ndo sanganero cyake umucyaka nomba ko mweli tosukale ono Dr. Grace Nyamongo mbuya mono eso konyara libagana itu litangani pira bote bieli etali yao nkorunse mo kilo nyate koruna eli eteri doctor ole umunyagitali onyagitali gose nkaiririwete ya mono nchenkoro kunga Grace bosubore Nyamongo umunyagitali inde lakini igondo tindi umunyagitali bwe hospital igondo umunyagitali bwe Kiseni njeno omworokia we university na somebody university ao igo erieterio bodaktari nkora lentadira matatizo asabantu balengereringa oyo bono no munyagitari asa chinsa chindo monto ntengo manyete mutunkonya tiole na abatebyaya na abategerera lakini rende na abatebirende kro bantebiri mangana bana batengo okay gendo ru munyagitari asenya gitari igo nche no mudaktari wejisemi igo ekorukunga doctor of philosophy na lingoririe bitabu iganda ke inkanko runse moki ese bali bakoreti bamanya kai daktari arwete inkabone kiabonyoru ward borabu sub county na bobiare bone Nyamira north. Yes. Kurente kia sana ndake daktari maitene savali entambe kova kunyara kova lecturer gokina na paka bone kwaja ile kobo mawaziri bwe Kigosori kulenda ndake daktari gokina primary secondary school university ndake mwajida Kigosori gosengosori kichiri kwale kwepatana na chiro chikale kwalenge omorokiwu kirona lengo omorokiwa totebe mono ase secondary school unasomete eskuru ekurukunga itirio mixed na kaira mashairi sana aina rona nchete music festivals tukaira mashairi sana na bani tombaro tukaira na barako ayo mobo gakurukunga Alice Kimoni tuanguira mashairi paka tuweka Kisumu tuanga na nationals wangu kodera Nairobi tukatere sana nekana ngi skuru na kaminyokira keigo 200 meters igo na bana kodrego ayo high school kure teke sente twakole sana se Kigosori chama minyogese county ya Nyamira twakole sana go support sana mamyokole ndokwa na sobo ime kure Kigosori cha Nyamira county iganda ke daktari abande mbara manyamono indi bono daktari asoete ese serikali ya Nyamira county buna ko mu waziri bwe Kigosori etamwe ntanga ne tamwe ya kapere kusimu akakianda ke na kisafari yao ko babono mu waziri bwe Kigosori yabeire unaswa etamwe ya kabere kerego chikohera umwako yoera o 2021 umutinyo kabere after serikali yomuske amosnyaribo abwatirito adayo okorara ko omugavana Nyagarama igo nari nasweto bisi alake diva itekare serikali ya Kigosori ndubete chiwizara chinyinge sana konda yabagachora Kigosori na kisali ya bakonyera wika kobona waziri we Kigosori okay department yane teri Kigosori cyuka igere department ya agenda department ya igere igebwatana netia mamba amangana amangi igere gender youth sports culture and social services so Kigosori kigatoka no chirene nabo yanyarikanete igo igonsomere tamangana agenda rakete roche nyuma ya ino kunyara gosoana kunyara gutiani kongusana ngo abeto konge sana amba nyara gosoa gatie CMC kurese county ya Nyamira nakero akwane gore ngane no kongusana kulikuwa linge ko batanga munyara gosoa abisi elinsiasa nenda ina erete twabete cleared to gosoa bisto gansegasi
Wala nimetana gwasoire me waziri wizara ye bwate binte binge buna kwanyira goteba amangana agenda amangana sports amangana nakyo ratebe kere kware ko soime kere soise kere kende gyo ngumanya uri avantanganirete kaibarenge kere ko road map yonse peve youths even nechi gosori even nabas ne amangana agenda kaikwa bwatirete kere gosoa ukolenga na bali banya bwatire biruge binyumo tarasoa mete kere gosoa nyombe enyia singinju nona swari tangani nabo kurigeringa kikiare ngororo bali basogete mbatigete chi director batigete director ya culture batigete director ya sports batigete director ya agenda igo kero nasoete nanyarte ko bagingo ikaransa na barabu nkamanyanga nkibagendereire gukora abumagega egere tobwatera nabo togenderere for example togendere na sports togendere na magana culture togendere na magana agenda igo mbasi gete bisiri igore te bisiri bakabitiga bire busa igo ngasoa nkanyora nechi director chikangarigania amuno mu chief officer bakangarigana makabere bagantachia maiga tugansigas emeteli kwa saira sekergo ne kerekiya ngoga ni orotige amabatero maega kiroko nyara kurora bate ba Dr Grace na bitu mwazina atigire binti ebi maega nabutra kwarere sobo ime amangana yechigwa sori mono kurende kare kware gosoa ayemero beriki gose enkoro yao inkimbire ngari kibiriye bwate igori yechigwa sori kya Nyamira URS department yao embia mano otwanyore ekarona soete nanyorte nga sports inchia renge no mukimono akaro nanyora nganchiri no mukimono naende abanchu abategereri no yo minto Steve oyo minto Steve governor Nyamira yule His Excellency Amos Nyaribo nanje tamangana sports igo ekera nchitamangana sports nende nero patron ya sports asinyamira county engima agatosegeta nenda agatobwatisi umetekero kwanyoro umuntu gokwa motisha omokia kero umuntu agokwa omokia na igo kogenda mututa igokora ki utayikwira na magega igo nanchete sports nende agatomokia omongi gotebe bono banga ki sports tigenderere ekiagera konye chiabere chikoira na magega mono chiabere chikobainse mono igo egatokonya tukateba ngabono tigato chake ekiagera singencho department ye nagotenga igere bwata binte binge imeyaye tukatenga bono tiganye sports gatorari ngana ki ritengeria sports na kitokuri kora osena kitokuri chaka egere jare ko bari goikerana bono entungerigia tutangete otwa planeting atotware chi sports chama minyoko umete sports na chire chire chinyinge nchire buna kwanza gotego gwatabe nkoyonero kira aina mbalimbali chi sports nchiro kile awao lakini tugatenga bono chaka minyoko ose chimbero naende tugateba nga Nyamira county nere bwate abana sports ba minyokire Olympics ase chinse chama chengumbu abantu buna babasati tubwate buna Naftali Temu ntubwate buna Robert uko na abange ya Pacifica Monda Gladys Asiba na abange ya igo twatebanga na kibono abanta banyadire ko babakoire ritaria Kenya busio bono kurumaiga yabo ntubwati bantu mugabana atenga yaya tigato tap talents tigato chirigi nende tuchitap usito chinache first turachirigia na kitokora bono batenga yori tigato chake sports asichi ward tukatware kerengererie kitwatura chi plan kitutake sports asichi ward asege siekere corona njarengo igo lisango likabari kon corona komenta igoro tugatwara bono ekatebekana nga singenchio ya Ministry of Health wizara ya afya kana amasango abeta koraki abantu bana gosanga amo burende ekigera sports ekero paka abantu baikaransamo paka abantu bakore nini bono nende tokabani chi lockdown bona kabe chi lockdown chaba njanyarekana naende tukateba nga bono egendo togokore kera ntubaneti sana at least to chake tuteba nga asengenchera benko tiga bono tuchake
at sub counties asichi sub county rende sandona chiward chiasinyire nende mwaka ngokoro tutegete tomogani turakora chiward chionsi chi sub county chionsi chi county tukatabono libagari chiward ono tigatogenda sub county monto gachora ama minyoka aya mayamo kere sub county aya mayamo kere sub county togansira mutinyu kianda manya bono utwa chagete mutinyu kanda lakini mito chageti sports paka mutinyu kianda gogo chikoera tukaenda tukachakira ama minyoka matangani ali kwende borabu segeti kien soko tukaruo baadaye tukamanya gocha Nyakongo tukarunya Kongo tukagenda Magwagwa tukaruma Magwagwa tukacha Kiendege alafu umwaka gogo chikoera tukaira na Nyamira South ali Nyamira Primary tukakora tukanyora twa umiranire n'abantu asikira chi sub county cyabo abantu banyari ko bagocha bakomyoka nera sama myokaji abantu barenge bakomyoka n'abantu abande ntwanyorete paka bari bamyoka cyinse cy'isiko bono bare Kenya iga igo tukanyara kuba tukubamanya bono chivetera tari chivetera chi champion abangwana babake elites kero twabanyora bono umete kubamanya abandi ntwabamete ng'abantu abambaro bono kurwa burende tugatigaria marathon yeye yeguchagochaka nturanye kora paka no nyombono iga ibo yarenge tunyichakire ase ali Cheblat tukorere Ikonge Medenda kuna chake andake na rabuna mwatware ndo kime kainde buna Nyamira Great Run ngatiemere wirire menene mwatware so mwakolio eta histoire omugavana nababwatania bange bakunyara gwesoki na kunyara kubwate ama minyokali nekora kone gore ama minyokali sengenjo abantu abange bande kunyabwati na gwesoki mbanyarte ko bakwesoki mbanyarte ko bakuminyokan yani yarenge teamwork njarenge oseje bono njarenge ye department nende Mr Steve ekaruta gukora ebintu bunebi ase cabinet ya His Excellency Governor Nyaribo otogokorera asibuna teamwork ekere department ya agriculture totebe ebwate field bakogende field bakoenda gutarira ebimeri ebi na kende byonsiga otukuimuka twensi bali gwetachira boka bali gwetachira boka otukuimuka twensi daktari waterabo akaigo mwancho muriere oyo amekede bra Dr Grace Nyamongo umusi iswe mangana ye chigoso likonda tebana bota mangana ye chigoso ya mangana ya Vasai amangana agenda amangana culture ime ya county ya Nyamira kandi tawtwerera iguru yemero bilibekire ne serikali ya county ya Nyamira okini ebirengo bye chigosoli ime ye county ya Nyamira boto likira okugani kwa wetere na mbiyure gora bwa SMS ibirengere biyawo igoro ya Dr Grace Nyamongo tidonda soboti mokomokego to koirana twerere kwemanya mange igoro ye chigosoli Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nagokurengera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima naboko tonyora asorogonko bwogusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikire chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita
Sharp, mbabwate, Chipot, buna chiria cha Chipsam, na boigo MDF, boigo, mbabwate Tiles, chiria chikwarwanse, ase nyomba, na chiria cha Granite Marbles, batarire, ase duka yabo, yera se nyomba, ya Old Sansora Building, angenegete sinyekenene, giechigari, imeyumu chukisi, ugusoba kirisimi, ase namba, enoti sano na ibere, eye mukianda, inye isano, enoti inye isano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Omwanche bure bana otebi omutima gore gore ngo omwake gonde turarira sense mo yakabere mu rubiri bw'ekigosori mbege taseni kia Ndizi TV asero tubate Dr. Grace Nyamongo oyoro mu waziri bw'ekigosori ime ya county ya Nyamira boya mono sana daktari ase okwana wazebi ase ensementangane konde bono tudira namangana Nyamira great run yes covid yanyalire ko bororo ndabarora mukimulande seme rubiri menge no nyase enko yo chi finali chiri cha Nyamira county league nebinte binge nabona otebi kuru SSM yawe sera rikero gekyo mero belikene ndemo abwateranire une serikali ye county ya Nyamira kusira chigosori au ime Nyamira county sofa mbiya muno yemintulande nturakora Nyamira great run turakora utwanyorete a break tugatiga abagosori abaminyoki betayarisha usebe yariganie naende tugatimuka bono pakumutinyo yoraira nande tuwe bange egere tochego chaka amaminyoka ya buya aibona arabe akurukunga marathon kuchakira Chebilat aerere ikonge nende gare kilomita 20 ne yamo data kuna chake iko Nyamira great and event annually ebirengere event annually kere edition ya iko makoto edition ya gototagete tugukora marathon bono tutete tutware Nyamira great run to planet tutware kero mwaka tutware sports kero mwaka egere tutigere igo bono rende twachagete mara achieve go rende mwabwate achieve kera tutagete to semi abana bechi school uchakira chi primary kiagera umusingi okoroseri ku primary abana sports bali baito barurororo bosibono batimugete tari batimugete yani bali bono bari taire mbale nekeririanda yokotara none chi skuru ao basegeta abana baita basai as chi primary ne chi secondary baba segete abana ekero bagosomi munindo okuba bunomo example kia ekero kererie kia asale igakobwati bono abamintabu mbale nekeriri andagi ogotarira chi skuru banyare ko bagosemi abana basoe as sport ao chiri bakonyara ikiagera kero muntu nabwate chinguru chiaye nokugani kwa na kende yose ikiaga netinga ikena kinda nyale kiata tari bonse barachiso mupira Nede patera bwake ni maite kurwa SSMD ya Nyamira county around yeni numanya ragotwara mamerani ali tumaite buna kurwa sero gongorwa South Nyanza no kana seketike likia kiendege no kwa ngeli tukolidi tugatume timekanda capsulate global village asama minyokali kwa ngoro litukolidi anda kira kira kwa negoro ya Nyamira county no rongorwa gusi ndubwate keweke gie chimbero usengi tubente tokole tugikiri tujukora magane chimbero ndubwate eke gugio kominyoka ekenene sana asi Nyamira na sigusingima iwo ntu esireria ntubwate egento keritoganetie nokobe kuchinguru nokobeka abana baitu chinguru nokobasemia agere bakoromuke ntubwate kegwa ntubwate mbengia ntubwate ebigorebia asibaranyari ngo kora practice igo eketa igento kebwa yani gento torasireria Tokana yo bantu tukana mangana yenko yo ntwa nakoruche ngwangeri tukoreriye chi finali cha Nyamira county ligase timu ya Muruga FC yanyalete ko bababui na chiko se timu ne chinge chio enkoyo kurwese county lia ntwa bote Nyamira United kiendege Jets M1 timu chinge chiko irwanerera andaka ira kyora tebe watemire guchikira elinde chikira ni amagane chinyinge chiabo echikorera buna serikali teranyara gotovuata teranyara gotosikira nakyora kwa negorenga neyo mbiya mano bana nagotebia twachagite gasi juice go mwako yoera igo bono nakina hoteli utwachagite tugachaka na maminyoko
naende tugukura maminyoko ntumaete ng'a enkoyonero tinda ikira chitimu ichi chionse lakini ninde nkora ngokwana tuli na abatangani b'echitimu echo igo officials b'echitimu echi ao nkego tinda ekiagara chitimu echi nechinyinge chitimu echi nechinyinge ase ime ya Nyamira igo tinda baikira bonsi ose mbarangikira bonsi igo nabo tukuna kubasemania nabo tugosemania genderera ekiagera ekero abasae baito bagosoa ase chinkoyo obagotiga gotenina ase chipara ekiagera egento nkere bagokora igo emechi esobu neye igekorusia ebirengereri biabo ase ogoikaransa tu monto ogenda okaransa ase para ensemo berorero atari gokora kende korwa mpaka morogoba bansa kobanga obosaria igo chinkoyo na egento kia maana igo ngotanga sports na egento kia maana daktari nimete gwatebe baragoikira bangi na turanyana kubaikira bangi kuri nimete mate kumabire na make kuri ende ayinkiroche eserikali bwente kuri kiya pia serikali ye county ya Nyamira gose chitime chinyinge chiavo nchibwati basi go chire biti chinde nchibwati uniform chinde nchibwati kiaroche gosira ki murachie motebe yeto chire empowerment buronge kirendo gisa ko babuyere chinga kichibe chingia mbia mano kire team tego tware basi roneken kile timu tego tware basi lakini paka abantu be organize nkona okwanira nkona kobanga turenga inchira ki turakonye chitimu echi ao egere chia jiranya ariko bachikogwenera igo otogochaka ngora egere to okonye yemo lakini asibono noko na kokwana tumanye nga mbaro gosemba yonki bagokora ende inchira ki baranya ariko bagokora ki bagokonywa tatigarende ekero chitimu chiro amagani abo naro na mangi bono county yoka tegokora ki tego isanekia chitimu chospi Nyamira ngima igera rubitoro ake bono nko base chitimu echi nona aschinsemo baruete mbabwate abawakilishi babo mbabwate aba MC mbabwate abasani mbabwata abajumbe bono nabu nabarabwo asengenjo nabarayi bale nabarabwo nko basaba nga abarayi b'echitimu echi imbiya nabaro babaikere babatanaki omaeto origererie kiage kemoriyo kariyo kaiga nabera abe o kende ngetoka kegoisenia abantu bonse igo egente kia kirabe ngerina ekero abarayi barabwaterane bamanye nga abasaba mbabwenete gokonya Mpona gwaika gwateba buna kere abarai amabente basikire chigotorio ere kene sengenjo bonsi kwego bale chi budget nonye CDF dobwate a percentage wente ende samane chigosoli nimete nonye me county ele utenda county government nere budget nere kurukuru national government which me chi county yaye guchi department au besi chigosoli chire ime yaye lakini kwa ranya leo kwanera enchire county government ya Nyamira ense mu chigosoli chibese chitikwana uchesa chigosoli tenya lego ikiraba gosoli gose emerobeli chigosoli nabo tokorcha twa budget asingencho yechigosole lakini buna nonyo na igwateba e budget yo nabera abete isanekia abantu bonsi ekiagera chigosole echiyo na chira chine chinyinge igo nabo nkechira atoke ekiara nende bintu nebinge oranyale go ko budget tari gosoli choko ko budget no budget libinte binge ao igo echichigotoka na chigotumika bune wenerate kubwate kananga inki tolengete ase sports igo Tufia na iwanto chukwa mangana ono wese chigosoli ndobata mangana capacity building na chi EVT Torese sound county ya Nyamira ndugu activity vile standard vile nyaroko kora chigosoli bune cha division 2 wose national super league wose KPL ndugu activity vile standard wose ndugu atino nyachi training kambi chinyinge chaba minyoki lakini kira tebe angane yebiti gakimo wera nenke nimete teresa na muranya ro chake timo kode lakini ngane yebiti ngororanye kwanere ne chi academy cha sports ya Nyamira county bona iga tuwate academy yamo yere kiendege ni bwate coach and yewa attract mono abana bali ba beach sport
igo ine academy tubwate na inde ntubwate ABT ninde ntorengete kubirosia egere bibwenere ase emecheso emeke gose mbali ndo tango bono yon spigera era tuare obira bwenere emecheso emenene ya nationals anko storegeti kiamanga igo ekika keraere na ntintwego kinaki wakoregeti ase emecheso emenene ranya kubageko meti jetigarete serikali emanya kutanda sobochole bonene meke sana inze meti nyetano nemo ndonda sobochole bonene buguchiko bwati takisaba tukaya tigire makeigo aroche inki muranya lemero belikiri bono mubegete mubuchi serikali tochwande sobochole bonene mero belikiri mubegete kurwense mu yechigosori ama tukaya makeiga tigire chigosori ngo koratore marathon bwangoiga koratore marathon astigosori ngo koratore egeti kiamanga serikali ye antutaraika sobochole igo ina achievement yenene ase serikali yo musikenya libo twachokorera omwali twachokorera omurobiri wetu twabwate naye ndagirete Dr. Grace Nyamongo ndose kwegwe kirogo natete ainyoru esegasi akorete sekerogo keri ayabona Dr. Grace Nyamongo ngiro tako oinyoru uno mu waziri w'echigosori mwana mwana nsemu y'echigosori imanyamira county nimete nabora batarayo musubati mutangani kobekerwe kukyo mu waziri w'echigosori ngiro tako oinyoru na kerokyo esabantu banyamira bune mu waziri w'echigosori mbia mono nate banganturi gwetachira lakini ngote zina ningi nyorwe nantu akorete chi sports Nyamira county ngima okay na ndo tukokora ni marathon na rungi nyorwe ekaro na renge ase ekerogeke ntu akorete sports tukakora na ndo akorete marathon na inde bali barambwati babwaterere igo sports inchirara na inde twachokorera pibo nengana yo mwali asaba menye bensemo ya Nyamira county mwana mangana y'echigosori ingana yo mwali kuchesa aba menye ba Nyamira nereri otumeke kamere aba menye ba Nyamira county igo nko basemia buna mosemia bana baino mbanyara kona kobera chipara basoya sport ao bagenda sebiti igo naende abasai baito sports ochikokonyo montanyore anyare konyora chigasi asichinse kutari ko munyoka boka ekegera abange baito ababa bamenyokire chinko bamenyokire amaminyokaya asichinse isiko gosepaka nationals nabatenenko naende chi sport tari chinso mwana gosari kero korete bisaisi ende kwasoe getabu yokonyoranga igore buya mbia mono Dr. Grace Nyamongo sinki cha gwatoire no bosemi buli gwatoire tote auna mbia mono omwancho muri yonerenga kitu abwate na Dr. Grace Nyamongo yoro mu waziri w'echigosori ase county ya Nyamira ase kakire insi yo mwaka yo mumago yogosoa ime serikali ya Amos Nyaribo utosebiri amangana mange igoro y'echigosori ebirengo by'echigosori ime Nyamira county nemero biri bantebe kwelinde kini chigosori inde abana baito imyorogongo rwagusi baikerie ebirenga linamarora libabwate ime echigosori chiabo wikirenga kiende ime yo murobiri bw'echigosori buna butambe eletali Ndemo Steven Captain 001. Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene nagokorera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turi nekirenga ekigo korentera emerubiri emerunge